I'm going. Okay, okay, okay. Nɛmɛ wul kaset mi te kɔr kɛ da̱ŋ wäl. Mi jɛ lar wa min. Bi kɔn liŋ kɛ kui̱ nyinɛ ɛn se te kɔn te ci tuɔɔk splitting and so forth and so on. Then te jɛ ba in tuk diɛn kɛ wä ba la rɛc kɛ kui̱ feedback, then ba kaset di nhiam kä te kɔn te ca, but ni kɛ wä te kɔn te ca. Then ruacda kɔn ɛ kui̱ lual pa duel. So bi kɔn pal piny, bi kɔn a liŋ kä ca kɛ record ni dan. Ya jɛ wa ni ko ko dɛŋ a wa ni ko ni ti ba wiɛ kɛ ni ni wiɛ. Wee mi ku dul wee cɛ kɛ ni cɛ ŋa wa kun ti liŋ ni ca cɔl. Ca ti cɔl ti cɔl ti cɔl wa la wi̱c kɛ ram kɛ wa la rɔl kɛ ni ni. Ti ko yom la ni mi a ni ti ni ni na mi ca kɛ ti yom ŋuan cop. Dɔŋ dɔŋ kual nyal ti kɛ kual yom kual bi mi ba ti mi wee yam kual. Ti kɛ wee a ti ni a ni kuay de pera no kual luak ni tu de bel bang ti jegu. Te di nuɔri bi cak dee bɛl baaŋ ti jiɛk ni lat kɛ kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ la duɔr kɔkɛ mi gɔaa. Bi kɛn ɛ dak kɛ jɛn the same ɛ tuɔk nyin nuɔrɔ kɛ jiɛdiɛn kiɛ rɛw te kiɛ diɔt dɔŋ te mi banɛ jɔw nɛni daŋ rɛw ti ci ruac. Bol Bol Ruec Bol kɛnɛ Kuec Lual Paduel, David Kuec Lual Paduel banɛ jɛ liŋ. Kɔrun ni jɛn da̱rɛ ruac mi lat jɛ kɛ cɛk bä dɛk. Nɔ kɛ pay bä däk kɛ cäŋ kä wäl bärɔw kä pay bä däk kä ruɔ̱n bap dɔɔr rɛw wi̱dɛ rɛw, 2002. Banɛ pal piny kä banɛ wä wä mi liŋ kɔn wä nhiam. Jɛn tuk dee nɔmɔ. Jɛn tuk di banɛ rɔ pal piny. Jɛn rɔ pith. Banɛ rɔ pal piny jam beni. Yeah, okay. Yeah. Yeah. Jɛn tuk dɛ nɔ. Yeah, good. Ji̱n Kuec Lual kɛ tuut wal kɛ ɣän. Ɛ kɔn dee kɔn rɔ ŋa̱th rɛy wec kä Nathɛr. Muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛn kuat. And then kɔn mi wa kɔn wä nyuɔth jɔɔr go̱o̱li a kɔn la ri yɔ. Dee kɔn ciek tuk jiöni ca thok go̱o̱li tuk wac kɛ kɛ. Lakin ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn dee la like that. Kɛ ɣöö mi nan kɔn lar like that, kɛ mi kɔn lar ɛnɔnɔ ɣöö kɔn ti kɔn tuɔɔk mi la tuɔɔk wec kɔn ɛnɔ. Ɛn wä mi ŋäc yɛ wä nɛnɛ cäŋ ni ciɛk kɛnɛ wut mi ci rɔ kuɛn. Nɔk yɛ rɔ nɔk kä bia la dap kɛ gaat la tëëk gua̱a̱th mi la gua̱c gua̱a̱th bä kɛ jɛ. Dee yɛn la dap bä gaat dee yɛ rɔ mɛtɛ. Kä yɛn a gaat bä. Kiɛ mi cia la dap piny dee yɛn la wä liŋ bä kɛ gua̱a̱th mi a nɛn bä dee kɛ wä cia rɔ kɔn bä. Mi nyam mi kuɛn mi yɛ dee yi kuɛn yɛ kɛɛdɛ. So ŋot dee ti ti dee tëëk ɛ dut mi cäŋ ca la kuɛn yɛ kɛɛdɛ. Ɛ jɛn dee kulɛ jiɛ ta̱a̱ tɛɛ kɔn. Gueth ca jal lat kɛ rɛy ruac. Täämɛ kɔn ti kɔn lɛ ti gueth wecdan. Ti tekɛ cieŋ waŋ ni cieŋ ya pol ti ti kun gem kä ɣɛn thiee. Lotdɛ run tëëkɛ gua̱a̱th mi la wä kɛc kɛ gaat tudu. Wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn. Kɔn ciɛ läŋ run dɔ̱ŋ tëëkɛ wä kɛc. Mi wee wä tuɔɔk dee bi lɛ dak kä wä nɛnɛ tekɛ ciɛ waŋ i̱ ti la cɔl i̱ ciɛ Bicop, no, sorry, ciɛ waŋ. Ciɛ Bicop i̱ kɛnɛ ciɛ Nyathol tin kualɛ cɔl i̱ Gathol i̱ bia wä dak. Ku yɛn nɛy lɛ dääk i̱ jiök ni kun. There will be a time mi cɛ bia year 2004, and then bä mɛn wä year 2005. Mi dee na wä miɛr kɛ jɛ. Bä dee wecdan dee cu dut däkä amäni jɔkɔ. Kä kɔn mi ci kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kä mɛrɛ kɛmɛ. Ti ci kua ja̱a̱ŋ ɛ canɛ ku bi lat ni wi̱c ja̱a̱ŋ ɛ dan. A banɛ ku lɛ loc kä black group ɛmɛ tëë kuanɛ pɛc mëëdan. And then banɛ ra identify kɛ ɣöö kɔn ŋa̱a̱ni ni nhiamdiɛ. Mi ci kɔn bi lat ni yɛn Nathɛr kɛnɛ dak ni mëë bä kɔn thi̱n. Dee gua̱a̱th dee dhɔl i̱ kua kɔn lɛ dieth thi̱n. Mi jɛ ben ko̱r Jɛbɔt kiɛ ben ko̱r Bär kiɛ ko̱r Lɔɔkä kiɛ ko̱r Bunyä kiɛ ko̱r Jalaamni. Lɛ kɔn ɛ kɛɛl ko̱r kɔn rɔ kɛɛl. Kä ŋa̱c kɛ ŋa̱c i̱ cɛ li̱w wanɛ mɛ nɛɛni. A wanɛ bi canɛ kulɛ ben kɛ liaŋdan wee canɛ bi ben yun bi mat kä bi ni. Kä maar kɔn kuaŋ kɔn. Kä duɔth kɔn kuan kɔn i̱ yiëk kɔn kɛ run kɛ gaat ti gaat bi ri thiec ben. Bi kɔn kulɛ ben da̱k. Ɛn wee tëë mi ŋäc kɔn ɛ. Kuoth wee jɛ ca kɔn jam ti bi jɛ. Jɛ bia cuɔ̱ɔ̱ŋ wee bi kɔn ɛ lam lät mi jɛ lɔ mɔ. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn banɛ rɔ yi̱k liŋ. Ciɛ mɛ a tɔrɔ tuut wä duɔl ɛ kuec luaal mi liŋ ɛ tɔŋ tuut wä lɛ tuut wä bi liŋ go̱o̱r wä ciɛ jɛ. Go̱o̱r Nathɛr ciɛ Nathɛr tuut wä kɛnɛ Bol. Kä ciɛ Nathɛr kuec luaal kɛnɛ tɔŋ yi̱ŋ. Kɔn mi nhiamdiɛn banɛ ŋa̱cni puɔth ti ci ni ti Nathɛr tin jaani. Jɛn dee kɔn ɛ thi̱i̱r ɔ. Ɛ jɛ tuɔɔk kä wä nɛnɛ lat ŋak ɛ jɔr ŋak ɛ ciɛ wut mi cuɔm. Cuɔm guur dee dup ba ŋa̱c ɛ muɔɔr kɛnɛ guur kɛ Kuoth. Ëë kua ji̱ lɛ duel ɛ kɛn kɛ jɛ. Ciɛ mi ba ŋa̱c ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ram mi liak rɔ i̱ run mi cut wän mi jɛn ɛ very bad guy. Mi canɛ ben kɛl ɛ ci kɔn kɛ kɛ da̱a̱c lɔ wä kɔn la dee tuk. Wä yio̱o̱k ɛ ciɛ kɛn diɛɛr ɛ ciɛ la. Kɔŋ i̱ wä dee tuk. Ciɛ kɛn diɛɛr ciɛ Bol Bol dee tuk. If I'm a bad guy, dee tuk. Ciɛ ɣän puɔ̱nydɛ la Nathɛr. Nathɛr ja̱ jiök. Bi wä kɔn ɛ la like that. Kɔn ba kɔn condemn to death, but wä a wi̱c na la. Ɛn raan mi wä nɔmɔ mi ciɛ nɔmɔ wee wä lat. A ciaŋ ŋuɔk thi̱n ɛ wä nɛnɛ bi na da̱ŋ. Lot wä ŋuan diaal tin banɛ lat lät yɛn kɛ walɛ lät nɛy kɛ. Ɛ bɛr wɛɛc kä ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ bi jiɛɛn ɔ. Lot wä banɛ rom kä rom. Bi kɔn rom wä Nathɛr. Ŋot bä gɔaa bɛ weakness bi ta̱a̱ na bɛ ram kä luɔ̱ny ni rut diaal. Mi wä te kui̱du li̱w ku dee thi̱n luɔ̱ny bi rɔ luɔ̱ny. Bi Nathɛr cok gɔaa bi rɔ dee kulɛ lat bi na dee dak kɛ kamɔ la naath ɛ ruac gaat ni la kɛn ruac. Ɛn ɛ jɛn go̱o̱rɛ ciɛ wä banɛ luɔ̱ny kɛɛl. Mi ta̱a̱ kɛ kui̱ bä thilɛ kui̱ kɛ ɣän thilɛ dee lar kan wä kɛ ɣän ta̱a̱ kɛ run arɔ kui̱ ɣän ŋäc jɛ kan wä run arɔ. Ŋot ta̱a̱ kɛ kui̱ kä yɛ. All right. Okay. Ɣän biɛ guic raan. Jɛ bia ram mi cakɛ ruac kɔn jɛ biɛ guic raan kɛ ta̱a̱ ti mi tekɛ ɣän la cia̱a̱dä. This is observation. Ni observation. Thilɛ evidence. Dɔ̱ŋ mi evidence ba waŋ wä ba waŋ mäth. Yɛ kɛ mäth kɔn ji̱ kɛ wut la cɔl ti bäli. Ɣän ba jɛn. It's 21 hours. short solution ɛ duundan kɔn gat ti kɔn jiɛn kɔn ca kɔn dap ni wi̱c ca kɔn gat ni wi̱c. Kä canɛ raw ni wi̱c canɛ jɛ lɛni lom ni wi̱c canɛ lɛni kuɛn ni wi̱c. Ya lo bi ti kɔn na ba̱ny wi̱c canɛ kɛ ba̱ny kɛ solution jɛ nɛn. Bee dan ca kɔn tok kɔn lɛ cɛ kɔn tëë kɔn wä kä duɔl. I̱ bɛ ti kɛ side i̱ kual ŋa̱c ilɛ kɔkiɛn. Kä cäŋ la rɔ ti ni side. Lo bɛ ti kɛ that side. Well and good, but ti ni wä kä duɔl. Rɛw ni wä tin dɔŋ ti ni bɛn jɛn bi ta campaign. Mëë lat kɛ Kuaŋ Gatkuɔk kɛnɛ Pal Gatkuɔk. Lot wä wi̱c la jal lɛ ti kɛ ti kɛ dee wä la ram mi tɔ raar. Mi ti kɛ rɛy ri kɛ nɔmɔ. Kɛ ti la ram mi kɛ rɛy ri kɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn bi duk kɛ ŋa̱c. Walɛ cakɛ rɔ jiɛ kɔn gaat kɛ wä bakɛ rɔ kuany. Mëë cɛ ben kap again. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ruac kɛ ruac kɛ nɛ kɔn lɛ yɛ. Ɛ ɣän ni kɔn. Cuanɛ la lat kɛ duk kɔn nɛ inɛ tëë kɔn tëë tɛ raar. Kuanɛ lat inɛ da̱ŋ. Kui̱c mɛ te yɛn thinɛ. Kɛ kui̱c mɛ te tuut wä thinɛ. Kɛ kɔn nɛ ti ci rɔ ben jäl däär ti ci yɛn wä lɛ moc kɛ gua̱a̱th. Kuanɛ rɔ kɔn gat thinɛ ti. Let we try to sit together. Let we try to talk and then right lat ni jɛ. I̱ yɔɔ bɔ kuɛ wä dak däär bɛ ri wä lɛl ti mɛ la lar mɛ la dee la kɔn dee wä ti wä ku dee kueny ku. I̱ kɔn rɔ bok kɛ kuan. Bɛ kuan rɔ bok kɛ muɔn. Bɛ kuan dee kueny peacefully ɛn ti lo̱r i̱ can ku piɛm. Wanɔ bɛ yot tekɛ evidence ci na thɛr jɛ dɛk piny aŋa̱c kɛ kɛn that day. Ca bi wä ka̱a̱n ti lat kɛ rɛy duel bi guɛɛr. Lot wä banɛ tekɛ kɛ gua̱a̱th mi bi raan ti wä tekɛ fursa. Ɣöö nɛ mɛ bɛ tekɛ riɛk mi bi tuɔɔk kɛ. Mi wä kɔn a la like that. Ciɛ kä min pay lar in tɛmɛ in ti kɛ ji̱ cual bol. Ciɛ läŋ ni kɛ tekɛ kɛ ji̱ cual bol kɛ mɔc mɔc in ti kɛ ciɛ. Wanɛ ji̱ gua̱l bol. Nɛy ti kɔn nɛy ti kui̱ bi wanɛ nɛy ti ciem bi ciem. Wi̱i̱ ɛn nɔmɔ. Wi̱i̱dun yɛn ciɛ nyɛ liɛl. Mi wä nɛy wä lar nɔmɔ ci nɛy bi te thi̱n kɛ gua̱a̱th tɔɔt ya bi te ni. Lɔ do banɛ kɛ da̱a̱k kɛ UN tɛ cä lo̱k yɛn kɛ te jiakä nɔ. Ram nɔ bi yio̱o̱k. Lɔ do nɔmɔ jɛ naan bi tuɔɔk kɛ kui̱ dual bi naan bi kɔn lɔ go̱o̱r kɛ dɛ. Bɛl yɛ, cien yɛ bɛl kɛ min ci dueer, bɛl yɛ kɔn nɛnɛ, ɣän yɛn na kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ni nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛɛl. Ciɛ ɣöö yɛn wa luk ni yɛ. Kä ciɛ ɣöö lɔk ɣän nɛy ŋɔk kiɛn. Kɔn let we try to find out. Ko cieŋ ɛ dan cɛ dan cɛ kɛ tuɔɔk yɛn ɣöö nɛnɛ. Mi la cɔl reformation, ko gat ruac kɛ reformation. Kɛn that reformation kɛ lat ni wan. Reformation mi lat kɛ jɛ ciɛ ji̱ kɛ lual. You come up with your written document. Kɛ reformation. Ca bi lat ni yɛ ko verbally. Like that ba lat kɛ reformation. Whom do we think a lo̱o̱ jɛn bi wa wä gɔ̱rä? Reformation dun la bɛ jɛ kɛ yɛ dɛ kɔn. Mi bia kulɛ juɔc na ba kulɛ juɔc wi̱c mi. Yɛ walɛ mi ciok na bi nɛnɛ i̱ yɛn i̱ juɔc jɔn kɛ la tɔŋ wi̱c mi kɛ ka thɛ dɛ thil kɛ ka ruac mi. Ciɛ jiök nɛnɛ thilɛ gat. Cin ciek wi̱c yɛ kɔn mɔ thil mi kɛ diɛl. Gaat tɔ ɛ thuɔ̱k diɛl ti ji̱. Mi wä yɛn wä dak. Kiɛ ciɛ ruɔt mëëdan ciɛ ruɔt ëë ruɔt jɛ den kɛ jiɛɛn kɛ wä nɔŋ Sudan. Cia duɔth yɛn gat nɔmɔ kiɛ cɛ duɔth kɛ cuɔl nya yɔ. Kiɛ dee nɔ ruɔk. So there is no evidence. Until ti nyɛ kuɔth cɛ luc jɔk kɛ ku lar gat mɔ kucɛ dee kɛ pɛn wa. Lot ɣöö gatdɛ. An tëë reason i̱ ba ku pen i̱ kɛ jɛ. Ba pen kɛ reason. Kä cɛ lar man ca gat ɣöö kɛ kä man jɛ. Lot ɣöö ca ran ti jiök ji̱ ca ji̱ woc rɛy kuɔ̱ŋ rɛy duc. Kä yɛn cia wun jiɔk kɛ kä lawyer. Dee ku luny kä tuŋ dee ci nɔ nɔ. Kɛ ŋuɔ̱t kä wä kɔn i̱ kuat ɛ ben kɛɛl. What is the problem in an in ci jiɛ? Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ wä Paŋ Gatkuɔth kɛ nɛ Paŋ Gatkuɔth kiɛ kɛ nɛ wä dan dɛ tɔ. Kä mɛ gat di kä kɔn woc ba nɛy kɛ kɛn kuany. In com period ba kuany kɛ 1 year. Until year ca gɔr kä bylaws kɛ ben. And then we go ahead. This is what I think. And then mi ɛ wrong nɔmɔ. Okay. Kɛn ram mi lo̱k ɛn dee wec ba da̱a̱k wec ba duun ɣöö diɛw jɛ dee ɛ gɔlɔ. Kɛ ŋäc jɛ gɔlɔ. Wec dan kɛ ɛ wec ram mi lo̱k wec dee. Wec ram mi lo̱k wec dee. Alɛ kɛ tɔtɔ. Jɔk kaŋ kaŋ ruac. Ɛ duŋ lɛ kɛ rɛt tëëkɛ ti ci kuac thi̱n kɛ ŋäc jɛ. Mëëdan kɛ ti nyɛ tɔ̱ bɛ tuur tɔ̱ tëëkɛ ram kɛl mi ti jiɛn a kɔn dee wec wani. Kanɛ kul ŋa̱c jɛ la your student la Michael Tey. Ya, jɛ ram mëëdan ɛ ci wa. Duŋni jɔk thilɛ mi cɛ lar kɔ ko tëë mi ci lɔ duel. Wa ku lɔ duel kɔ. Ɛ cɛ rɔɔdu ku turi. And then mi cɛ ku tuɔɔk ciɛ kɛ nɔmɔ a kɔ duŋ Michael Tey kɔ yɛ kɔn. Kɛ kɔr ram mëëdan ɛ duel cɔl. Ba min cɔl la California. Ɛ nuɔ̱t ni tëëk mi ci dueerɛ ŋa̱t ɛ tëëk mi ci tëëk cɛ lar ni ka̱n ni. That night cɛ lar ni ka̱n ni. Ca wä kɛ te mɛn mɛ ci dueer ci dee ci bol ci am kɛn mi diik. Lo do̱ŋ ci dueerɛ ni ci kɔn lɛr jɔɔdɛ. Cɛ wä okay. Wä nɔ kɛn that time. And then ca wä kɔn banɛ na thiec. Ni dee kɔn ni cuɔ dol. Ɛn mëë ci Michael bɛ thiec cɛ lar mëë ci an thil bi ci tuɔɔk bi ci tuɔɔk. An cɛ bi ci lɔ tuɔɔk ɛ kɛn pɛɛc cɛ tuɔɔk. And then cɛ jɔɔk dup cɛ cɔl. Cɛ gat kɔn wa kɔac cɛ cɔl. Cɛ guuk cɛ cɔl. Cɛ ba kan ti duɔl kan cɔl. Ŋa̱t diɛn cɛ nɛn ŋuan ni cɔl. Amäni mëë ca ku lat dee kɛ bi ciɛ tɔ̱tɔ̱. And then cä ku ben kä reason go̱o̱r nɛnɛ, okay. Gat wa kɔa mi cɛ kɔn jɛ nɔmɔ. Kulɛ wä ba lɛl di. Cɛ jiök ni bi na lɛt jɔɔt bi jɔɔt kɔn ti nɛy kɛ rac. Cɛ jiök yɛn ŋa̱a̱ni. Cɛ wä kɔn. Then cɛ jiök okay. Cua kɔn kɔn lɔnɔ. Cɛ ŋɛ ca bi ruac kɔn ɛ gat duut. Cɛ lar kɔn. Cɛ jiök yɛn mɔc rɔ kɛ ni. Ɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kumɛ danɛ ma kɛ Addis Ababa. Ti la jɔni Addis. Ca kɛ thiec ɛ wut mi captain mi jɛl kɛ buɔm mi jɛl lar ɔ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni kuan jɛl jɛl mani lar. Mani mi ci rɔ lar. Cɛ kɛ cu yuɔr buɔm cɛ ni ti ŋuan cɛ kɛ nɛ kɛ wut dam. Kä mɛn ti jɛl ba ti ri jɔ. And then mi kui̱ kɔn ɛ wut ɛnɛ ya ni wut tëëkɛ suggestion ni ɛ lar. Kɔn dee kui̱ try to be focused on Latjor State, I mean, so far Latjor State. Mi ci ɛn tëëkɛ, jiɛn ɛn tëëkɛ bɛ la ka̱a̱c. Then ci yu bɛ ben, bi duay community ben, and then bi Latjor independent ben. Bi nɛy di participate kä ŋa̱c i̱ diɛn kä party diɛn cɛ tëë. Mëë dan ɛn ka̱n ruac jɔɔdɛ. Wa kulɛ ruac jɔɔdɛ kɛ kualɛ kɔn go̱o̱r ta̱a̱ di tin kɔn tëë kɔn tin kulɛ focus on that issue. Ɛŋu mi la riɛk? Ba gaak kui̱c ɛmɛ, ba wä nhɔk kui̱c ɛmɛ. Ba lar i̱ nɔmɔ ciɛ jɛn, ba wä jɔk ɛmɛ kui̱c ɛmɛ. Ɛn kui̱c ɛmɛ. Ko mëë dan ɛ ku la mec kɛnɛ kuey, ɛn cɛ ruac tëëkɛ purpose ni ɛ kam raar. Cakɔ ruac kɔn nyin kɔn gat kɔn ɛmɔ, kɛ kak ba ŋuɔ̱t ɛmɔ, kɛ gat wa kɔn ɛmɔ kä California. Cakɔ ruac kɔn ɛ gat Georgia. Cakɔ ruac kɔn gat California. Cakɔ ruac kɔn gat wi̱i̱ la cɔal i̱, wi̱i̱ la cɔal i̱ gat Canada kä nɛ dak ruac i̱. And then cakɔ ruac bä kɔn nɛ dee turi ti bä. Kɛ kɛn tëë kɔn ɛ guɔ̱c ɛ dee la kɛ wi̱i̱ tëëk riɛk already. Kan tɔrɔ kan ni mɔk ca wee kɔn ni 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 ni. Kɛ kuɛ ca da ta ni ni. Ni ni wala mi ci mi jɛ nyarɔ ni ni kɔ kiɛn ti ni dak na. Wee nɛn ci lɛ kɔn mi dan ka di ba wee ca wee do. Wee kɔn ti wee do jɛ. Wee kɔn ni ni kɔn ni jɛ. Kä ŋäc kɔn mi da̱a̱n mi ɛn ti lɛ kä kɔn. A mal mi wä wa mal ŋäc kɔn mi dee ɛn ti ɛ naŋ kä wä wä ti cɛ bi da̱k ɛ a ni cɛ bi gɔaa. Wä ni bi ban mi da̱a̱n lɛ kɔn ban ɛn la. Wä mi dee kɔn ti ti ɛ kɔn nɛ i̱ ji̱ raan mi ci rɔɔd i̱ submit. Kä wi̱c cɛ dee da̱k kɛ wä ŋak i̱ ca lä wi̱c cɛ ni cɛ bi a kuäär. Kɛ ti kɔn wi̱c ban lɛ kɔn. Al gɔɔr kɔn jɛn kɛn ram wɛy wä di jaw wi̱c kä dɔɔk bɛ kui̱ kɔn wi̱c. Jɛn ta̱a̱ naan dee kɔn ɛ kulɛ guic. Canɛ bi la̱t wi̱i̱ jaw wee. Min guecɛ. Ala wee nɛɛn kɛ rɔaadɛ. Kɛn ram cakɛ ruac. Ren ni nɛy kɔn la kɔn ruac la lueek ni mi ciɛ kui̱ kɛ bä jiök ciɛ duɔ̱ɔ̱p dee la dee duɔ̱ɔ̱p dee la dee. Mi ciɛ kui̱ la dee la bä jiök duɔ̱ɔ̱p dee la dee. So Nathir bi kɔn ɛ bä tek dɔɔr. Kui̱ yɛn da̱a̱m bä ŋuan kiɛ rɛy tɔ̱ pi̱i̱ni bɛ bi gɔaa lɔ. Bɛ ciɛ mëë ca kɔn tuɔ̱ŋ ni mëëdan kä bi wee ni wan na thɛr ba da̱a̱m. I̱ bi no̱o̱r weydɛ i̱ man dɛɛl kɛ kɛ bɔ̱c kɛ bɛ wa diɛn kɛ kuur muɔ̱t kɛ mi kɛ thi̱n kä kuur wee. Ka̱n ni ŋa̱c i̱ ɣöö i̱ wi̱c mɛ dee mɛ da̱a̱k rɛy dɔaar luɔt i̱ ɣöö wi̱c la da̱a̱k kɛ dee wi̱c. Ɣän cä ku ruac thi̱n ka̱n wä duɔl mɛ duɔl. Kac ni gua̱n dɔɔk ni na bi yuaar ŋa̱c ni ŋa̱c ni ɣän cä ku. Ku duɔl na bɛ lɛ bi all the time cä jiɛ nɔw cä jiɛ jiɛ duɔl wä jɛ. Kɔn ci kɔn wec dee kɔn ta̱a̱ kä dimɛ kä refugee camp. Jiɛ kɔn ba kɔn bɛl rɛw dee create dan kɛ jiɛ. Again, the same thing today. Mo kɔn Nathɛr bɛn te Nathɛr mi banɛ ku dɔl yow ɛ cɛ ku dɔl naan naaw mi la jɔl ɛ Sudan. Banɛ ku lɛ bɛn jɔl te kɔn ka Nathɛr wanɛ gar mɛ bɛ te na ɛ Sudan bɛ luɔt. Ciɛ matter ɣöö puɔt ŋak i̱ kä ŋak i̱ very important ciɛ jɛn. This is very important today, i̱ rul ci dawa very important. Jɛn duɔ̱p la guɛc ɛn wä ni cɛ bi duɔ̱p la ɛn. Cä ŋɛ pan mi cɛ rɔ ku da̱a̱k dɛɛr ɛ wec. Mi kɛn kɔn wä kɔn kä ŋa̱t ɛ kä kumɛ America. Ɛ janɛ kulɛ luny kärɔ traditional way inanɛ kulɛ a lɛt kɛ kɔn. Derɛ tekɛ buɔy kɛ kui̱dan kä mi ruac ca wä ŋuɔ̱ŋ ni kä lɔw. Kä ni wecdan dee ca inyuat California gat California. I̱ wec i̱ state mi ci wä dak thi̱n kä wee kä kɛ mɔ cɛ dak ɔ. Wen i̱ ba luɔc jɔk ba luɔc kä di̱t. Ca wä dɔ̱ŋ cɛ bi tuɔɔk inɔ kɛ warɛga i̱ ca gɔr ɣɔr rɔ di ca jɛ kä ŋa̱t kä kɔn. kɔk kɛ ɣöö duŋ mi ca luɔc dee wec. A jɛn gua̱a̱th na dee. Ca lar tɔŋ yulu. Tɔŋ yulu kɛ lar. Cɛ lar kui̱ lual ca jak. Ca jiök. Cɛ lar ɛ tɛmɛ banɛ ruac banɛ kap tɔŋ bɛ lu jɔk ca lo̱k. Ya wac buni kɔ tu duɔni kini kuni wa, I don't know, ca lar like that. Kä yɛn kuac kun ji̱ ji̱ nɔ gat nyɛ kakä mëëdan. Mëë kä yɛn wi̱c nɔ kulɛ cɔl ɛ wee nɛy tɔ̱ kɛ wä kui̱ mëë jɛn ɛ la riɛk. Wee wi̱c la decision ɛ go̱o̱r kɛ. Ca pek ɛ wanɔ. Dee nɛy kɔ kiɛn dee kɛ go̱o̱r nɛy dee kɔn dee kɛn wä duɔl dee nɛy diaal dee kɛ la nɛ gat nɛ mɛ yɛ tuɔɔk ni. Kɛn that time, kɛn that special time mɔ, pay mi dee tɔ. Dee wec dee kɔt ni dee tɛ mi jekɛ. Jɛ ku thuɔk ɛn ɛ ku te, ɛn ɛ luɛdan. Dee di wä kɔn, kiɛ wä yɛn nɛnɛ bɛl kɛ ni. Dun ɛ wecdan. Ci kɔn dhonda, kɛ wä wecdan luɛdan, jɛn ɛ ni ɛ thɔŋɔ. Jɛn ɛ juɔl kɛn bom kɛ la tiɔ duɛc. Jɛn ɛ ku liɛŋ kä dee mi ca kɛ. Ci kɔn kɛ ji̱ yɛn ɛ laŋ palɛ ni kuɛlɛ ɣɔaa, ni kuɛlɛ wɛɛ, ɣil gɔaa ni kɛ dɛma. Wee wal mi banɛ ben jek wi̱c banɛ bɛ ɣɛl. Kɔn ni ti bar kulɛ ben dääk kä jiök ni tun ni. Jɔɔ tɔŋ yi ŋuth kɛ nɛ tun wäl. Gal gua̱r yi nɛ diaal cikɛ bi ruac ben jɔk. Kɛn car wä kiɛth thin ɔ la pieri. Again, wä na wä thin nɛ ciɛ waŋ ikɛn ɛ ji̱ gɔ̱a̱r dhol. You don't learn your history. Ɛ wä yɛn ɛ yɛn gɔ̱a̱r kɛn ku yɛn. Cia kɔ bi dɛɛ ki jiök ni kun. Ɛ bä kɛ cuɔ̱ŋ kɛ buɔth la cuŋ kɛ gɔ̱a̱r wal lɛ ni ran. Right? Mi wee wä thiɔt anɔk bä ku thiɔt wä ya beni. Bä kɛ cuɔ̱ŋ kɔ laŋ ala laŋ ala laŋ luɔk. And then bia wä la ken. Iku yɛn wä da̱a̱k itekɛ dhol. Itekɛ bi cuk ɛ kuan ku la ka dhol nhiam. Ikɛ ka dhol tian, it is up to you. Ko jɛn nɔmɔ riɛk mɔ tëë. Cä ŋi̱i̱c tëë dhol ɛ kuan ti la tëë. You have a problem. Tuɔɔkɛ. Cä mɛ kuɔ yɛn, mi dan bi tuɔɔk, piny an diɛŋä, ma latdɛ mɛ cɛ bi nan kɛ thuɔ̱k kɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ kɛl kiɛ mɛ canɛ lat ɛ walɛ kä dɔ̱ŋ cɛ lat kɛ ram kɛl ni. Ba wä lar Bol Bol ɛ leader, kua ciɛ wä leader kä ciɛn dan, kɛ wä kɔn ciɛn dan ci nɛy ba dɛɛr. La nɛy tɛ kɛɛl, cäŋ mi la tuɔɔk ciɛ mi tuɔɔk kä bɛ lual lual kɛ nɛy gɛy bɛ. Kɛ kɛn ci ciɛ ŋuɔn kɔrɔ. This is the first time wä bi ti jɛ kɛ wä, i̱ bi kɛ wä rɛy la. Ɛ di di ni, kɔn cakɛ ŋɔak pɛy. Cakɛ ŋɔak ɛ läŋ dun ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɔn mi cakɛ bi riɛl ɛ gar kuur ɛ bakɛ riɛl kɔn laŋ bakɛ cuɔ̱ŋ inɛ. Yakɛ dhɔl for life. Hold on. Yɛn mi dundun pɛl, ɛn mëëdan cä lar kä di̱i̱t. Ku lar kɛ jɛn ɛnɛ kɔŋ col i̱ wa lɔaac kɛ ŋu. Ku lɛ yɛn kɛn ŋäc ni lɔw kɔ. Kui̱ yɛn lɔw kun. Kui̱ yɛn bär kun. Kui̱ yɛn ŋɔɔk kun. Ɛn cä lar yɛ yɛn ciɛ yɛn dee ti ti nyuur kɛ na wäl kɔn lar kɔn wi̱i̱ wal, gal yɛn wi̱i̱ wal. Kä wä tämɛ thilɛ gat ciɛ jɛ liɛth. Mi dee mɛ kɔn i̱ wa ciɛ läŋ ɛ dɔaar, ciɛ läŋ mi kɛ dɔaar, ɛn puɔ̱ny ɛ go̱o̱r ciɛ dɔaar ciɛ läŋ. Lun ɣöö nɛnɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ, ɣän mi ciɛ yɛn ɛ diaal ti kä mɛ ŋa bɛ da̱a̱ diɛn kɛ yɛ, kä da̱a̱ wän dee ram mi ciɛ diɛn kɛ ti wän. Lun ɣöö thokdun tëë cak ala thok mi dɛp dɛp, mi mɔn mɔn. A jɛn kual a cual nɛ diaal ciɛ nyɛ diɛn, mi duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r pa wec ciɛ nyɛ diɛn. Mɔn kɔn ciɛ läŋ. There will be a time, kä time is coming. Time jɛ wa cuk ni kun. Wecdan ɛmɛ, mɛ cual wecdan ɛmɛ. Ɛn bo̱o̱r bo̱o̱r mi wa bo̱o̱r kä tɔk ɛ cuɛl duɔ̱ɔ̱r kɔn duɔ̱ɔ̱r kä tɔk ala ɛn gat ciɛn wä lɛ ŋäc. Ɛn gat ciɛn wä kä tɔk ɛn duɔ̱ɔ̱r. And then ti ciɛn ŋa̱ŋ da̱ŋ jɔk ɛ ti lɛ kui̱ ɛ ben kɔɔr kɛ gat dɛk dun wɛ nɛ wa wä lɔŋ ciɛn wä ti lɛ lɔŋ lɛ ni. It will never take us for good. Lo do kɔc ɛ ni kɔ, ha? Bia wä ni lɛ dhɔaar wun bia wä cuɔ̱ŋ bia rɔ kuɔt dɛ. Yɛn ci nyɛ liɛ thɔk i̱ jiök a yɛ kuɛt kɛ mi la cɔl la kuɛt kɛ mut. I̱ yɛn a wä bia wä. Bia tuut wä kuɔt nɛ. Bia tɔŋ i̱ wä nɛ bia kui̱ dhɔaar wä nɛ kua yun kuɔt nɛ. It's up to you. Wä ba da̱a̱ŋ tämɛ nɛnɛ i̱ kɛ kɛ nɛy ti ba kuany ni kumɛ ni ci karɛ. Cia ciɛ lɛŋ ku da̱a̱k däär. Cia wut ku lɛŋ däär, cia ba gua̱a̱k ku da̱a̱k däär, cia ciɛ jɔk ku da̱a̱k däär. Then banɛ da̱a̱k kä ken. Kɛnɛ laŋ. Bia lɔ duut ɛ duut, bia lɔ duut gat buur thilɛ mi cɔl i̱ gat. Nɛ ti kam ka lual lual kɛ nɛ jɛn duɔl. Ya, cɛ ruɔk ko jɛn kɛn wec kɛn ɛ da̱a̱ kɔn kɛn wec kɛ ti. Ɛn ɛ tämɛ duɔl, ɛ tämɛ nɛ mɛ cie mɛ ku kɔn ruac ɛ ji̱n ɛn gudi mɛ mɛ kual cɔl pal, pal gat mɛ pal, pal, pal gat kuɔth, pal gat kuɔth. Ɣän i̱ jɛn ciötdɛ kulɛ lar mɛ ruac kɔn parä jɛ ji̱. I̱ te mi na cual i̱ Jiwa. Ɣän i̱ te thi̱n. All right. Where is Jiwa now? Ɛ Jiwa jɛn kula ni jɛ. Ɛ ya kuti puɔ̱nydɛ. Ɛ bä Jiwa kɛn a yɛ. Ɛ Jiwa mi dɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ yɛ. Ŋot yɛn cɔl yɛn ɛ Jiwa kɛ cia ca ciöt Jiwa. Then mi cɔl yɛn ɛ Jiwa jɛ mi lo̱k ni lo̱k tɛkɛ rac kɛ jɛn ɛ gat ga̱ gua̱ŋ. Then i̱ wi̱i̱ bä ko nɛnɛ yan jɛn ɛ cia puɔm. Bɛ kɔn kɔn mi tɔt ya thin mi wa wä jac kɛ wa evaluate bi kɔn ɛ gɔaa. Ɛ bi na ruac ciɛ kɛ da̱a̱c na wä go̱o̱r kɔn ɛ. Bi dee kɔn ɛ moc kɛ 1 week. Dee puɔ̱ny ɛmɔ dee a bä raar piny. Kä luɔt ɣöö ji̱n puɔ̱ny cɛ ji̱n puɔ̱ny luaal ci dee tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ji̱n bi wä mëë kulɛ tuɔɔk ɣöö i̱ bi ben kä ŋa̱t kä ŋa̱t kä nɛy ci ben kɛ jɛ. Kä ji̱n bi wä puɔ̱nydɛ ci lɛ bä gɔɔy ni jɛ mɛ luɔt ɣöö nɔmɔ. You contradict yourself. Yɛ bä dämaar. Jɛ lar ɛ dämuɔr kuɔ̱ny, dämuɔr kuɔ̱ny ci kɔn ruac kɛn jɛ. Ɔn ɛ ji̱ ki jɛ. I̱ wut ɛ kac kä ŋa? I̱ ba cɔl iŋa ɛ da̱a̱ ŋuan. Ya, ɛ jɛ nɔmɔ tädi, banɛ wä kɛ wä nhiam kɛ ba kui̱c dɔ̱diɛn ba rit. Ma mi ci ruac a thok kɛ kuec lual ilä. Ti ti kɛ ti gɔw, kɛ lɛ̈ɛ̈ŋ ti gɔw, kä kɛ lär ti gɔw, kä jɛ ni dan ti ci tuɔɔk. Kɛ dak i̱ dak kɛ ɛn thɛy. Kualɛ kɛ wä nhiam. Nɛmɛ ɛ ni Nathɛr, lɔcdɛ ji̱ Nathɛr. Bɛ kɛ jɛ Nathɛr, diaal kɛ Nathɛr, cɛ rɛ ba lar cɛ. Lakin wä cɛ naŋ wä lar kɛ ram. Ba ci kɛ jaw cɛ. Ɛ tɛ mi ba lat ni kɛ jɛ. Ci bi käny ni nɛy raar. Cuni ci bi käny ni kɔ raar banɛ däk ciɛ tämɛ kɔ ruac ala wä ji̱ ruac ji̱ la gat kiɛ nyɛ lɛt ciɛ jɛn. Kɔ ruac ala gat kiɛ lɛ kɔ wä cɛ bi dak go̱n bɛ dak kiɛ dɛ dan. Mi dan bi ben kɔ kɔn kɔn tuut. Yɛn ciɛ nyɛ liɛth, yɛn a kac kɛ yɛn ciɛ nyɛ liɛth, yɛn ca cɔl ciɛ nyɛ liɛth, kui̱ yɛn muɔɔr wun da̱a̱n. All right. Rɛw de kui̱ yɛn guurun. Guurun cualɛ di. Ɛ mi mat yɛ cuɛ lar kɛ. Okay, you don't know your mother. Your mother cualɛ Nyajua. Ciɛ jɛn. Okay, ca kɔn lat mɛ dan. Ɛ then guurun cualɛ Ken. Ken ɛ Ken Jiök, kɛnɛ Cam Jiök, kɛ gaat ciek. Cam Jiök tekɛ cieŋ yɔlɔ. And then wut mɛ mi la cuali ŋa̱t mi la cuali ŋa̱t, I mean, Läŋ Jiök. Kɛnɛ däman ni Kuan Jiök, Kuan Jiök kɛnɛ cieŋ ni biɛy di kä Gaaguaŋ. And then Nyaŋ puɔ̱nydɛ jɛn ɛ gua̱n dan. Mëë kuay ni cɔl cieŋ ɛ kɛ jɛ ɛ Jiök. Mi ci dap kɛ tɔt. Kä man yɔl jɛn cɛ li̱w. Cukulɛ duɔth ni Nyajua ala man dhol. Cuɛ gat cuɛ kulɛ rɔ rɔm ala gat nyatdɛ. And then cu Jiök mɔ kula lɛl kuɛ la jɛn la wek käkɛ. Ba kulɛ ben cɔl ɛ ji̱ thiek ɛ diɛn. Rɔ wa go̱r cuɛ kä cieŋ ɛ diɛn. Kuɛ nyɛ liɛth ɛ dap kɛ cuɛ kä Nyajua kɛ cuɛ. So this is where problem is. Yɛn cia rɔ kui̱ kɔ mɛ dan kä lat kɛ dimɛ bi puɔr kui̱ ni kɔn ben kä bar da̱a̱. Kɔn ɛ kɛn ciɛ dhol ti. Ni wa yɛn ni nɛ yɛn ciɛ bi com ta̱a̱ dee mat yɛ bi kɛ ni kɔn ci nɛ yɛ maar wal. Nara ma tekɛ bi̱i̱dɛ a bi̱i̱ ci kä mal ɔ rudɛ lot ɔ yani ci kam ni ɛ gar go̱o̱r. Ti kulɛ wä dan kɛ 2000 da̱ŋ rɛw ti di̱t. And then wut la cɔl i̱ Ken ɛ tëëkɛ 2000 da̱ŋ rɛw ti di̱t. Kɔn ni kɔn kɛ bi̱i̱ ni bi̱i̱ ni diɛn, bi̱i̱ diɛn bɛ wä kä Nyaŋ. Ya mak ɛ ton mar kɛ jɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱t kɛ ŋa̱k kɛ ŋa̱k. So ɛn tääti jɛ nɛn bɛ yiëk dak kä wec kä kɔn bɛ dak kä kɔn kɛ history. So history dan cäŋ banɛ lat ciek ɛ na ɛlɔŋ kual ɛ go̱rɛ. Kɔn cakɛ ŋɔak ɛlɔŋ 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 ciɛ ɛn bol cä gɔaa. Na dun mɔ da̱a̱ bɛ jɛ lɔŋ. Ko yɛn a yɛ ratik. Tɛmɛ cual nɛ ciɛl nɛ kä kɔn wanɛ lɔŋ. Kä la nɛ cual kɛ ciɛl nɛ ci nɛ rɔ dɛɛr. But ci Kuoth a kam kɔ. Bee kä yɛ kɛ yɛn kärɔ kɛ ben ŋa̱t ɛ kuäär put dee puɔth. Mëë dan i̱ bä kɛ put dee puɔth jɛn i̱ la riɛk kä yɛ. Kä jɛn i̱ kulɛ tekɛ tuaar tëë kat kɛ nɛnɛ, tëëkɛ tuaar mi ca kɛ nɛnɛ, tëëkɛ tuaar ya kɛ kärɛw. Ɛn wä nɛnɛ yɛn yani ciɛ mi nyääl ti ŋuan, ciɛ lu lɔa ti ŋuan, mi nɛ yɛ kam ciɛ waŋ, mi kɛ ciɛ nya thol, mi kɛ yiëë kɛ ciɛ kueth. Mi kɛ daar cɔal i̱ ciɛ mat ti ba nɛy la nyiɛɛn. Kualɛ loc ni tuarɛ danɛ nɛ ji̱ wec pur ŋɔn ja̱a̱ŋ la tuɔt. Ji̱ wec pur ŋɔn ja̱a̱ŋ nɛ bol kuany ta̱yɛ kɛ thiëëk mi jiɛɛk. Nɛ yɛ lo̱o̱k kɛ kual kɛ ca̱a̱k kɛ la wakä kɔk. Cieŋ kɛ bakɛ duɔl lo̱k kɛ duɔl cieŋ lo lɔa bia nɛ nyuɔ̱th duɔl bi wee yɛ. Cakɛ piny kärɛ kɔn kɔn cieŋ lɔa bakɛ piny alɔŋ. Cieŋ lo lɔa ti ŋuan mi nɛ kam cieŋ waŋ mi kɛ cieŋ nya thol bi yiëë kɛ cieŋ kueth. Tuarɛ mëë luɔc kɛ go̱o̱r i̱ tuar bi luaar. Kä ɣöö ya bi cɛ wee kɔn waŋ kɛc in thɔn. I̱ dual na kɛ nɛy i̱ dual ruk kɛ kɔ. Ci bok dɔ̱k wä duëël. I̱ dual liŋ i̱ di̱t kɛ jɛ kuäär kɛ waŋ in niɛn i̱ ruac i̱ wecdɛ. Bum ni pur ŋɔn jaak i̱ bum ni ciɛ ker mac kɔm i̱ lat ɣän i̱ buɔy rɛy ciɛ nyal liɛl i̱ ci thɛp i̱ cieŋ geec. Nɛy tëë lar kek i̱ geec kɛ yɛn. Cua kulɛ bä loc i̱ wut imɔ mi te tɔrɔ kɔn a kɛt kɛ nɛm. Lot ɣän ɛmɔ mi ca dap yɛ rɛy lapdun. Yɛ mi ba bä lo̱ŋ cɔk nɛ. Kä ci duaan ciɛ läŋ ca rɔ ben buɔth jiök mi kun. Ko yɛn ca yɛ dap kɛ differences. Mana ciɛ bä bi lat kɔn. Ɛ ci nɛy bi duɔl. Kä mi ruac ɛ lar ɛn ɛ dhɔaar ɛ duno. There will be a time. Riet ɛ ci lar ɛ bä ben. Kä ci bi ruac ɛ raan ciɛ läŋ. You know, bi ben di jɛn tuk ci la. I don't think ciɛ la mɔ. Okay, ciɛ la, ciɛ la, kana la la. Okay. Ɛn ciɛ bi liŋ ca ko la la, ciɛ bi liŋ ci ko ri. Cɛ bi ruac jɛ la gat dhɔaran la ji̱n. Cɛ bi ruac jɛ ni ko kɛn. Ca kɔn lat mëë dan ni kä gat di. Ɛ derɛ gɔaa kɔn ɛnɛ mi dan kulɛ thi̱n tämɛ kuny ni yɛ kuɔp kɛnɛ ki̱i̱r kɛ wi̱i̱w. Pa̱nykun yɛn nyɛ lip. Ma ruac kɛ kɛ nɛy ɛ täämɛ cu wä mɛ ruac ɔ täämɛ. Bi ɛn guic ɛ täämɛ kɛ ɣöö ji̱n ci thia̱a̱ŋ thia̱a̱ŋ lɔcdu. Ci lat ɛ ci kɛ bi understand. Gat ti nɔmɔ mɛ ci da̱a̱ bɔ. Mi wi̱i̱ wä li̱w bɛ understand kɛ wi̱i̱ wä tek. Kɛ kɔr wun ca da̱ŋ jɔk ca ŋot nhiam bi wä understand. Ɛn mi ruac kɛ ɛn tɛ ɔ kuany. Ruac ɛ kɛ ɣöö ci Nathɛr cɛ bi da̱k. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱n kuëë luaal. Ɛn thiee mɛ tok ɛ ji̱n ka Addis Ababa. Jäl ɛ ji̱ kɛɛl. Thilɛ luaŋ kɛ ɣöö ji̱n founder bita somebody. Founder bita any organization. Ji̱ dee bɛ luaŋ kɛ ɣöö biɛ lar biɛ da̱k. Jɛ lar a bar jɛ la yɛn a jo̱o̱n nɛ. Mäc du lueekɛ. Ɛ ji̱n ya di ba luk ji̱ run. Ɛn ba luk ŋu. Ka ŋu lar ɛn ka. Thilɛ communication kɛn ra. Maybe this is the first time bi kɔn tuɔl. Kiɛ bi kɔn ruac kɛnɛ ruac yɛ dan ɛ Bible kɛ ruac kɔ. Ɛ wun mi dee ɛ condemn jɛ kä mi dee lar Tut Wä ni dee dee ɛ mäc du. Tut Wä ciɛ mäc dee. Tut Wä la gat ciɛ nyɛ liɛth. Ɛ mäc dee kɛ ɣöö nɛnɛ ya ni cakɔ duɔl lat kɛɛl kɔn jɛ kä nɛn nɛnɛ kɛɛl kɔn jɛ jɛn kɔn ɛ tuɔɔk ruac mi dan kɛ nhiam. Ɛ jɛn ɣän kɔn ɛ Tut Wä kɛ wut la cɔl i̱ Tuac Jɔakɛ kɛ Cuɔl Tut kɛ Bo̱th Dol. And then mëë ci gat i̱ min jiɛɛn ci Tuac jiɛɛn kɛnɛ Cuɔl cakɔ lɔ luɔth kɔn Bo̱th kɛ Tut. So luɔth ɣöö ci rɔ lɔ mat kɔ. Cieŋ ɛ pan duŋ mi cä li̱w ciɛ mëë la a cuɔth kɛ thiec ni kä nak kä go̱r kɛ ji̱ ba ilɛc ciɛ mëë tiath kɛ nɛɛni kɔ. Luɔth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ŋa̱c kɔn ɛ Tut. Dee inɛ kɛ wi̱i̱ dhan ci nɛy dee ŋa̱c ciɛ ci li̱w. Gua̱a̱th wa i̱ kuny ci dee kɛ kuny kɛ tim dee nɛy kɛ kuny. Yɛ kɛ dhol ɛ kuny kɔn. And then again ɛn cieŋ ɛ dan wi̱i̱ li̱w dee kuny Tut Wä. Thilɛ gat cieŋ ŋäk mi derɛ ŋa̱c. Kɛ cieŋ ɛ dan ɛ juɔc kɛ mɛ juɔc kɛ mɛ yath ŋäk mun dee duer ŋäk ŋa̱t ɛ. Kä mi la cɔal i̱ ŋa̱t ɛ. Wec kä bi ji̱ ɛ cak wä thi̱n. Ram ɛ dan ɛ te kä kɛɛr ɛ jɛ Tut Wä. Ram ɛ cieŋ ŋa pal ɛ wec la ŋa tiɛɛt ɛ. This is very good to me. Ɣän ram mi cieŋ lɛ te duɔ̱ɔ̱r. Ram mi cieŋ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ dan ɛ tɛɛk ɛ dɛ. Ɣän cä ja pal ɛ ruëëc kɛ thiath ɛmɛ ji̱ di̱t ɛ pay rɔɔd ɛ jɛ. I'm very thankful to that. But bi Kuoth ɛ moc kɛ thank, but kɛ bi ram cieŋ moc thank. Kä dɔ̱ŋ thank ŋa̱c ɛ ni okay. Ɣän I'm thank to that. Kä man jakä yio̱w ŋuan kɛ ram mi cieŋ lɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ dan cieŋ ram mi cieŋ nyuɔr ɛ gɔaa ram mi cieŋ lɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. This is my way. Ɛ jɛn mi dee kulɛ lar ɣöö nɛnɛ kɔn ciɛ ji̱n mɔ ti ɛ ji̱n pey luaak. Wec ɛmɛ mi cɔal i̱ wec nuɔɔrä mɛ. Mɔ bɛ ku piith ɔ, bɛ ku tekɛ degree di cäŋ bi kɔn ɛ duɔth piny rɛy kɔn ɛ gaat. Lot ɣöö ci kɔn ɛ lac kɛ wecdan. Ciɛ wec mi dee kɔn ɛ nhiamdan ben jɔk kɛ jiec today. Kɛ ɣöö mi jiɛ dueer da̱ŋ wäl kä nuɔɔr puɔt cuɔ̱ŋ kɛl. Kä cuŋ wäl puɔt duer kɛl. Mëë canɛ lat mëë danɛ mi gɔaa nɔŋ ɛ very beautiful thing. But dee kɔn ram ni par thi̱n yɛ ka duundɛ. Yɛ mi dee kɔn ram mi wakä jɛ. Tut Wäl cɛ gueeth, let him go. Kuec Lual cɛ gueeth, Cɔŋ Yi̱k Wuth, Bol Bol cɛ gueeth, Kul Waat, bɛ wä rom ɛ kuäm nɔmɔ rom ɛ jɛ. Yɛ mi dee Nathɛr mi dee thi̱n today. I don't see any reason, you know. Ɛ tɛm jɛn Paul ruac ɛ kä jɛn ba ruac kɛ jɛ run ɛ thaŋ wan. Nobody will understand me. Mi lar yɛ kä yɛ jɛn ɛn lar yɛn ɛn ɛn ɛ i̱ Bol Bol i̱ puɔ̱nydu ji̱n yani ɛ ji̱n mä Tut Wäl. Di yi Tut Wäl man cual ɛ Nyakɛc ɛ cual maar i̱ Nyapar Jɔak cual guɔ̱r rɛy Bol cual guɔ̱r ni ŋa̱t i̱ Wäl Dɛɛŋ. Jɛn raan ciɛ Nyathol kä ciɛ Nyaliɛth ɛ raan ciɛ läŋ kä pi Bor. Min dee nɛy mat kɔ Tut Wäl ŋuɔ̱n kuec Lual kuec mɛy larä. Min dee Tut Wäl ɛ liŋ ɛ jɛ ɛ bä luäk ɛ jɛ ɛ bɛ luny piny ciɛ kɛ gua̱n ɛ ŋu. You have 1 minute remaining. Ɣöö jɛn ɛ jɛ ruac ɛ la ruac kɛ ŋa̱k kɛ phone ni buath ɛ kän technology ni bɛ nhial. Ɣän ca jam already, ca bän wal kɛ ɣöö nɛy dan ɛ ku kɔn ruac. Ca ku la cok ni wal ɛ kɛn gat i̱. Nath jɛn gɔl i̱ nath wut ɛ la cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Greg Ga̱a̱cni. Ɛ wa ɣän gua̱n tɛ̈riɛn. Except wut ɛ la cɔal i̱ Biɛl, ŋa̱t Biɛl Wäl jɛn i̱ kuäl ɛ nhɔk. Wa cä kɛ luaak dɛɛŋ jɛ kä yio̱w dɔŋ ciëndɛ. Cä gua̱a̱r diaal cä kɛ cɔl ɣän dee wäni. Hey, kak. Tɛ ram go̱o̱rä bä tɛ connection kɛ jɛ ɛn lɔŋ. Ɛ ta̱a̱ ji̱ tɛ tuɔɔk ɛn ɛ bia wut ɛ mal yɛn ɛ nyiëëŋ kuɔɔr. Wi̱i̱ run banɛ jek. Gɔaa te di ci mɔŋda kɔn ɛ Kuec Lual David Kuec Lual Paduel Nyawɛl. Cɛ thuɔ̱k. Ti̱ti̱ kɛn nyin ɛn thiec tëë kɔn tëë ci tuɔɔk tëë yɛ nar kɛ ci ɣɔk ti ci gua waw jek. Kɛ ɣöö rik la tuɔɔk kä Nuääri la naath tekɛ diɛɛw cäŋ mi ci te thi̱n ba wee jɛn ni ŋakɛ mɔ bit mɔ jɛn ni tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ jɛ. Ŋakɛ mi ci wec da̱kɛ ɛ duundɛ. Nɛy ti nyin ŋuan bikɛ ruac kɛ wa diɛɛw kɛ jɛ nɛnɛ ɣän ta̱a̱ rɛy da̱k kɛ wa cɛ na kulɛ jiök la na jiök dɔ̱ŋ bia liŋ kath ni wä kɛn mi ben. Ɛn ɣöö thilɛ raan mi ci duɔ̱ɔ̱r la̱t kä na kä di wä tuɔɔk kɛn ɣöö bi nyɔk mi däk giɛ kä ji̱n ɛ tuɔɔk mi dan ɣöö nɛmɛ banɛ la̱t kärɔ̱. Di lo̱ loc lo̱ bi däk di ciɛ kɛ jiök mi loc kä ŋökɛ. Te di banɛ ti ŋuan kɔ̱kiɛn banɛ kɛ liŋ. Kɛ ɣöö ɛn store ɛn magazine mi tɔ̱ ŋak tëë kɔn tin kɔn la tuɔɔk. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ cikɛ bi lɛ bath ciɛ kɛ nyin dɔaari kɔn di jäl kɛ kɔn kɛn diaal ka̱a̱m thi̱n. Jiöth kɔn diaal kɔn gaat dhɔaar ɛmɛ yɔl gaat Gaa-jiök ti kɛn diaal la ɣä kɛɛl. An ci lat gɔaa walä. Kä bi liŋ ni ɣöö mëë ci lat gɔaa. Kä ci lat jiäk. Kä ci bi liŋ, ci bi dee liŋ kɛ bi puɔc kɛ liŋ yɛ. Kɛ kɛ kɛn guɔth kɛ kɔn te canɛ wathin. Ɛ tɛmɛ kɛn rual te kɔn ni te loc ni kɔn. Nya bo̱o̱ri te loc ni kɔn. Tɛmɛ cikɛ kɔc kɛ cɛ rɛ mi canɛ ku luny wi̱c canɛ wec. Canɛ ku te dee wec mɛ, canɛ nyin wec mɛ, canɛ kɛ ku ŋa̱c in tɛmɛ wä nɛnɛ. Mi kɛ rɔl lät kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ala ji̱n thɛɛr ram mi dee i̱ bä lät kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dhɔran ëë canɛ kap nhial mëë canɛ ben däk kɛ kɛn kur ka tuk den mëë kɛ ɣöö banɛ kɛ mat piny gua̱a̱k kɛl. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ti̱ti̱ bakɛ lat kɛ ɣöö mi la dhɔran no̱ŋ rɛk kɔn nɛy ti cɔal nɛy ti naath kiɛ Nuääri. Ɣöö tëë kɔn tëë ci tuɔɔk ci kɔn ka nyɔk luc jɔk banɛ kɛ ben car. Mi ciɛ lar ɣöö nɛmɛ mëëdan cɛ tuɔɔk ba wä ŋak ŋu la ŋak nyɛl lomɔ. Ba wä tɔrɔ cik a tëë kɔn cualɛ lɛ luc jɔɔdiɛn. Ba kä nyɔk mi nhiat kɛ kɛ piny. Kä kɛ kɔrɛ la ŋal kɛ luny, la luny nhial kɛ duɔl mi kan lat kɛ ni thok, la luny nhial nyɔk. Kɛ jɛn kul tekɛ bi tin nyal kä nyin Addis Ababa kɛnɛ tëë kɔn ni ca wä la dee wec kä kɛm kä dimä. Then canɛ bi nyɔk mi lo ku kɔr repeat again. Jɛn mɔ ni ɛ jɛ ruacda kɔn ɛ David Kuec Lual ɛn Bol Bol Rɛy Bol. Michael Bol Bol Rɛy Bol. Mëë dan ɛ ŋot ciöt ɛn mɔ tëë thi̱n nɔnɔ. Cual ɛ Michael Bol. Ŋot ɛ ka̱n ri ɛn ni jɛn ruac nan banɛ pek thi̱n. Kä go̱o̱rɛ yɔ bä la̱th kä live mi wee te in mɛ kän gɔaa kɛ cäŋ cɛ gɔaa bä. Ɛnɔnɔ mal bi tek yɛ kɛɛl. Yɛn gaat naath diaal kiɛ yɛn dholi Gaa-jiök kiɛ gaat duany. Bye bye. Ɛmɛ wä bä lät bä kuɛ yɛn bä.